Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar mazé goto háli eggúa Rohingyare súri mari mari félaiyé, ar eggúa íbar bouwore súri mari óre gali goijjé dé, iínor babote aró kissú hóbor neli aiccé. Onora fotór mazé Halmarangor bazuga diya dekóddiya, iín duwá Rohingya maiyafuain, iínoreyó fulicor torfóttu dóijje, endilla aró eggúa morotfuareyó dóijje. Toi iínor babote onorare añí kissú hóbor zanaibólla buli kucíc goijjum baçí goríyore. Aziya tarík óilde 1 tarík Jun, aziya din óilde cómbar. Toi hóbor ziyán niki onorare añí buzái dite así, yián Malaysiar Bukit Mertajam yáto BM ottu publish óiye dé endilla hóbor. Toi tarík óilde aziya ar iya, buijjó né? Toi eçé hóboror mazé leikké dé, Malaysiar fulicor torfóttu hóde tinnúa ethnic Rohingya ókkolore hóde giraftar goijjé ar ítarare 7 din hañsé hañsé rimandor mazé luwa giyé. Toi tin zon iínor mazé hóde duwá hóde maiyafua, yar baade areggúa hóde morotfua, ar ítarare dóronor ar rimandor mazé lonor wajá óilde endilla eggúa Rohingya morotfua ódde 31 bosóijja, zibáre niki goto háliya súri mari mari félaiyé dé yíanor kes loiyóre, ítarare endilla aziya Malaysiar, mani Bukit Mertajamor ziyán niki endilla mahkama magistrate asé dé asé, yíanor courtor hákimor hañsé loi zai baade, endilla ítara tiní zonore rimandor mazé luwa giyé en hoiyé, ar ítarar boc óilde 20 bosórottú dóra dóri óre 30 bosóror dormiyanor mazé, ar ítarare aziya binná courtor mazé loi giyé dé onora dekóddiya, binná 9:30 bazé loi zai, mani courtor hákimottú rimandor mazé loibolla buli óre confirm goijjé en hoiyé. Yar baade ar ziyán niki mamala óiye dé asé, yíanor babote dé already añí goto háliya hóbor banaiyóre onora binná fúnnila. Toi mamala óilde goto háliya ziyán niki Taman Belibis Bukit Mertajam ziyán asé, yíanor mazé ar fulicor torfóttu tahakikat goríyore malumat faiyé dé motafe, ítara ziyán niki goto háliya maramari óiye dé asé yían, zuhuror baade asóror age dinor 3 baze 20 minit óiye dé, etunor mazé mamala yían óiye dé, en heri hóbor torfóttu, mani fulicor torfóttu zanaiyé. Toi yar baade ar ziyán niki mamala óiye dé asé, yíanor mazé zibá morotfua accíl asé, íbare súri maronor zoriya íba ódor mazé mori giyé goi, ar íbar bou zibá asé dé asé 26 bosóijja, íbareyó mani súri maronor zoriya íba gali óiye, íba mani beca beci serious halotor mazé ziyán niki hospital Seberang Jaya hoiyóre asé dé asé, yíanor mazé íbarore elac gorér en hoiyé. Ar fulicor torfóttu ítara ziyán niki mamala óiye dé asé, maramari goijjé dé asé, yían hon wajár zoriya óiye dé mani maramari eriya, buijjó né? Yían confirm mani aijjó ítara tahakikat gorédde, kiyólla hoilé mesal dóro, onorare añí yar agor video mazé zanailam dé asé, zibá niki eggúa endilla kúni súri maroiya asé dé asé, ítar nam Usman buli hoór, zibá niki mori giyé goi dé asé, íbar nam Abdur Rahman buli hoór. Toi Usman ar de Abdur Rahmanor dormiyanor mazé ziyán niki maramari óiye dé asé, maramari iín loiyóre baza asé dé endilla ítara tin zon iínoreyó dóijje dé, yáni investigation goríbo dé, bout bái ende, ítarar egana gucír torfóttu sual foida óibo. Ítara duní zone ena maramari di ekzon maroiya, ekzon mori giyé goi, ítarareyó ká dóijje en hoddé hoilé, ítarar hoijja loiyóre ítara loiyó baza asé, buijjó niya? Yáni ítara hono no maredde en hoileyó mani kiyólla kiyólla óiye dé, keén keén óiye dé, ítara mani asan zubanor mazé hoitó sadde en hoilé, gobar dhoilla dóro naiya, buijjó niya? Óite fare endilla óit fare, yáto ítarar bútore endilla kúni goijjé dé, inor mazé planor endilla táit fare, ze hono kessú óit fare, ziyán óuk. Toi fulicor torfóttu yíanolla buli óre 7 din hañsé hañsé ítara tin zon iínoreyó rimandor mazé loiyé dé, iínor mazé ki ítara baza asé, yáto mamala yíanor babote ítara ki ki zane, iínor babote ítara fulicor torfóttu ítarar uore investigation tahakikat goríbo dé, buzí faijjó né? Lekin fulicor torfóttu endilla códor inna zani faijjé dé motafe, ziyán niki górwali mamala loiyóre, mani bou zamair endilla dhoilla bodhoilla mamala, endilla afosor hoijja zagara dhoilla bodhoilla endilla bout kessú naniya, mani obonabonir zoriya, yían fulice zani faijjé. Lekin wajá ki dé, mani ezzonore ezzone direct súri mari mari felon, yían cóñço hotá no. Toi yíanore fulicor torfóttu investigation gorédde yían aijjó confirm no. Ze thaimor mazé fulicor torfóttu yían confirm goríbo, yar baade zibá niki kúni asé dé asé, íbare courtor mazé tulíbo. Courtot tulí baade Malaysia decór kanun motafe diyan hañsé hañsé íbar uore kanuni karwai goríbo en hoiyé. Añí onorare yar agor video mazé hoilam dé asé, borabor endilla óiye dé dahá zar dé. Mani Malaysia decór kanun section 302 kanun keseksan zibá asé, ekzonore arzone zane mari fela dé, íba loiyóre ítar uore kanuni karwai goríbo ek lomborot. Onora hoi faro, íbaye zibáye dóri goto háliya maijjé dé asé maroiya Usman hoiyóre. Íte Abdur Rahman hoddé íbare súri mari mari félaiyé. Dui lombor mazé ziyán niki kanun asé, section 321 kanun keseksan zibá asé, yáni zani úniyóre areggúa maincóre mari félaibolla bóliyóre kucíc gorón, hátiyar ókkol loiyóre, buijjó niya? Toi zibá niki onora already hoi faro Abdur Rahman hoó de íbar bouwore íbaye suri maronor zoriya adá di endilla hospitalor mazé galir halotor mazé asé. Buijjó né? Kes diniyar loiyóre ítar uore kanuni karwai goríbo no hoibo. Toi háir bái, enalla acá gorí onora buzí faijjó. Toi Malaysia hoó de dec iyanor mazé specially ar Bangladecor mazé yó, oinno oinno decor mazé bad do. Toi dec inor mazé Rohingya koumor hóbor den hoilé in social media mazé tholthola. Buzí faijjó niya? Toi Malaysia hoó de dec iyanor mazé Bormar Moge Moge mara, nica háiyore maramari gore, Mogore Moge mari félai de endilla asé. Bout hóbor ókkol asé de asé. Endilla Bormare Bormaye nica háiyore, endilla de hono maiyafuaindor baza loiyore suri mari mari féla de táke. Buijjó ni, diyan hóboror mazé uddá no aiyé, tinnan hóboror mazé yó no aiyé. Malaysiar bodda bodda hóboror mazé highlight goillé yó, entu uiththé entu fúrai giyé goi. Lekin Rohingyar hóbor zin niki asé de asé, bodda bodda hóbor hoó, baade cóñço cóñço hodún nizore nize mochúr óibolla wa, mani fetrol telor mazé zole de, telor mazé fetrol dháli de hoó de eri. Endilla hodún social mediar page ókkol, platform ókkol asé de dahá za wa. Te ítara yó inore beca beci taniyóre highlight gore de dahá za, ekkán hóborore bar bar, sair bar, fañs bar goríyore tule de dahá za, añárar ere zendilla niki Mogor media mazé tule de asé endilla. Te ehón hotá óilde uan uan Rohingya hoó de koum íbar, mani ki no hoó, cóñçottu cóñço, boddattu bodda hosuri den hoilé social media mazé in beci viral ói zagói de dahá za, ar in loiyóre maincé beca beci lamba cura time toskara gore de dahá za. Ar zetará niki inor babote toskara gore de asé, yáto Rohingya koumor babote bála bura hoó de asé, ítarar hosuri no, buzí faijjó niya? Toi dec inor maincór hosuri no, dec inor mediar hosuri no, añára Rohingya koumor hosuri de. Buijjó niya? Óite fare kessú añáre gail dibo, añára Rohingya koum bekkúne goijjí né ki yián hoiba ebbar. Buijjó né? Te hás gorí bekkúnottu gorá no forer. Buijjó né? Rohingya koumor bútore kessú maincé ze endilla hóraf hásilot gorónor zoriya fura Rohingya koumor nam hóraf ói giyé goi. E mui yó asé, mor bái yó asé, mor bóin asé, ite asé, uite asé, tui asé. Fottí ekzon Rohingya koumor nam hóraf ói giyé goi. Toi ya endilla kessú kessú maincé abar mazé mazé hodún endilla endilla hálot ókkol gorí ek hotat kúni gorá. Buijjó né? Onora dekkó goto bosór diyan tinan kes óiye de asé Malaysiar Keddar mazé beçaye nica ne gaza taza háiyore biçir óite fuaindor óite endilla mari félaiye de asé. Malaysiar Kelantanor mazé óilde asé biçir mamala loiyore ar zone morotfuaine ki ki gorédde. Endilla hoduggún kes ókkol Malaysiar mazé suri mara mari Rohingyare Rohingya mari mari féla de endilla. Buijjó né? Te hás gorí bazi ól hámica ekkán hotá monot rakíba de, tuñí ze decór mazé asó, ze decór mazé tákor, e decór mazé tuñí refugee. Buzí faijjó niya? Ek thaimor mazé Rohingya hoó den hoilé buçot gorí ailé Malaysiar decítta maincé endilla doijjar hañsar mazé zaiyóre faní óite, hosuor óite, hána fina óite, endilla gorí loi loiyóre doriyar hañsar mazé zaiyóre Rohingya ókkol buçor hañsar mazé ozilé sibi dóri dóri hañdi hañdiyóre direct endilla goríyóre Rohingya koumoré sáaijjo goittó. Buijjó niya? Iín hoó de añárar Musolman bái en ókkol itaráre Mog Borma Buddhiste zulum goijjé de aziya ítara e decót táki no fari, añárar decór mazé aizar goi de, iín añárar sodara ókkol, añárar egana ókkol, añárar koum ókkol, en hoiyóre, buijjó né? Lekin añárar Rohingya koume yían e motafe táki no fari, añárar eçe bura buri hámica ekkán boson hoó, ohónor thaimor mazé sáf goríyóre dahá zar. Añárar Rohingya koume maincé hoó de añárar eçe boson hoóto de fúnnilam, hoó de suk hana goijjó, dec hana no goijjó. Buijjó niya? Yíandilla hoitó, lekin añára Rohingya koume age dec hana gorí félai, baade suk automatic hana ói zagói. Buijjó niya? Dec zehón hana gorí félai, suk automatic hana ói zagói, ziyót zai añára dur dur sef fala. Buijjó né? Hás gorí añí hotá hoitó iín kessú maincór hanot golibó, kessú maincór hanot no golibó. Malaysiar mazé zedún social mediar platform asé, Facebook, YouTube, baade TikTok, buijjó né, Instagram, endilla aró bout dilla social media ókkol asé de asé, ziínor mazé niki Rohingya koumor babote hodún tanatani ókkol soler de asé, buijjó niya? Aksoriyot Rohingya koum iín hoi no fare, añí hoi fari, kessú maincé TikTok saá de asé, e TikTokor mazé hokkán hóbor dekíle dekíle, no dekíle nai, iín taró de. Hodún aró beci platform ókkol asé, ziínor mazé niki sesse Rohingya koumor endilla fitna ókkolor iínor babote toskara ókkol goré de. Eçe aró kessú Mog Borma yó cíyat táke, Mog Borma ókkol ó de, e decítta maincór dilla sonna dóriyóre, e decítta maincór dilla Musolmanor nam diyóre, Musolmanor foto diyóre, nokoli ID ókkol banaiyóre ó de, endilla mazé mazé thaime thaime Rohingya koumor hórafi ókkolóre loiyóre, mani ki no hoó, oindarai de de dahá za, buijjó niya? Te etolla bazi ól, ekkán hotá hámica onoráre hoiyúm de, tuñí refugee, tuáñre e decór mazé insaniyotor hátore Musolman hísabe zaga der, sahara der, hásilotore bodolibólla buli ór kucíc goró. Añí hoi farim, honikar hanor mazé no gole, añárar Rohingya koumor bútore no goillé yó huwát táki nizor koumore bálar hókum burattú ruka. Buijjó né, iín onoráre hoóir, añí nizeré yó nize manibólla buli ór endilla yián hámica. Buijjó né, háir bái, enol hotá lamba ói giyé goi, beci bolla no sair ar, faile video re share goriba. Assalamu alaikum.